Pamirsa, duaning pemerintah sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya nampenin panglimbak COVID-19, nanging panyarengan kaum milenial taler dahat kabuatang antuk ngicenin pangweruhan majeng krama. Komite Nasional Pemuda Indonesia Kabupaten Buleleng masikian antuk ngarepin panglimbak COVID-19 ring Buleleng, sajeroning makudang-kudang usaha sane sampun kamargiang, silih tunggilnyane antuk ngicenin pangweruhan majeng krama, mangda nglaksanayang pola hidup sehat, taler ngicenin piranti marupa masker gratis, sane pinaka urunan saking Muda Mudi sane wenten ring Buleleng. Ketua KNIP Buleleng Putu Gede Parma nlatarang panyarengan kaum milenial di tepengan kawentenan darurat kesehatan patut kaurati becik. Manut dane, kaum milenial janten madue kawagedan antuk nyarengin pidabdab sakadi puniki, tur ngicenin pangweruhan majeng samian krama. Tergerak sebagai panggilan dari organisasi kemasyarakatan pemuda sebagai bentuk jiwa bela negara. Kami, organisasi kemasyarakatan pemuda, ketika negara membutuhkan, ketika negara dalam kesusahan, kami para pemuda melalui OKP tergerak untuk membantu negara dari apa yang bisa kami lakukan seperti pembagian masker, dan kegiatan ini bukan kegiatan yang pertama dan terakhir, ini merupakan kegiatan perdana yang selanjutnya ke depan kami akan konsolidasikan lagi bersama organisasi kemasyarakatan pemuda yang lainnya se-Kabupaten Buleleng dan melakukan bentuk-bentuk pemodelan bantuan lain juga. Parma ngawewehin kaum milenial tiosan ngwantu antuk ngicenin pangweruhan taler masker gratis, saha ngwantu pemerintah malarapan nglaksanayang makudang-kudang parikrama sane tiosan. Komang Yuda.